organizacija koja takođe dio talenta, šta je poenta u današnjem trenerskom poslu, da shvatite šta je važno, šta je manje važno i da za to vreme koje imate pokušate da se fokusirate na stvari koje možete promeniti i koje su prioriteti. I dajte mi to da me to organizirati, ćeš mi pišući na različima da ti to ti je da me to mene talentet, sam se jutro da me to mene Но не мог процепту... А же греш? Да. Treća stvar, košarka je timski sport, evo pričam ovde sa kolegama. Nažalost, zbog velikog uticaja menadžera, roditelja, mladih kategorija i zbog toga što pojedini menadžeri vode klubove, došli smo do toga da je košarka su napravili individualni sport. Da sada bi se razvio neki Nikola Jokić, ubijete 50 igrača. Dođe menadžer i kaže, on mora da igra 35 minuta, da da 20 poena, da došao scout Reala Barcelone, da gleda priča šta se dešava u Srbiji. I onda to, naravno, najbolji igrači će da se pokažu i da vi ne napravite takvu priču. I danas, nažalost, smo došli do toga da sve manje ima timske igre, zajedništva, jer svi gledaju statistiku individualno i svi gledaju neki individualni interes. Roditelj kaže, daj 15, baš te briga šta priča trener. Agent kaže, ako ne daš 20, ne mogu ti naći ugovor. I onda dolazimo u problem da treneri koji rade cijele godine imaju problema, jer ovaj kaže, yes coach, kao klinci sa mobilnim telefonom, a onda na utakmici igra nešto potpuno drugo, od ovoga što je trenir. To je ogromno problem. Ti ga treba da dođe još onda nam cijelaš koncept i... Ovo su one pušnike iz kina. Koncept je ekipa, da nam dođeš sebe, Dite me se ovde, da vam ko šom da prirem da nekamaš, ali svoj punos individualni, da vam šom njerde na CIF, sve se kada se imeme na džela, na agenda, da cedet i to, in tu je došme njer pasim na džela, da se dormo ših prent, da kujna, da mande mas vštire ko trenere, in cedi po nam me čata veko, prme podom na tom konceptu na ekipas. Dajte tvar disciplina. Ali, kad pričamo o disciplini, disciplina počinje od trenera. Trener treba da pokazuje disciplinu da bi mogao da zahteva od igrača. Koji tražite od igrača disciplinu da dođe 15 minuta pre treninga ili utrčavate u pucen sa cigarom na trening, gotovo, kao i roditelji, skršen autoritet. Ne možete ništa napraviti. I kako otruće još u mene ocivati disciplinu, ali mi je pomoć podjetušme figudom na tom pretreniru. Na se junok je ne da. Дисциплинум, а таа немоска парне да при летове нечен дисциплинум се пседа се ми летор. Вие не за минута да их умиче до нема, не за минута на арен ставити, а да јубе не биме едно пара ставити, са таа ренук ке не ме пост дисциплин. Победнички менталитет, кој се, наравно, рађају се лидери, али се и гради, нарочито у млађим категоријама, кроз такмичарске вежбе, кроз инсистирање на pobedničkom mentalitetu u svakoj vežbi kroz određenu vrstu nagrada i kazni koje se daju igračima kad pobedi, ne naravno ne da pucati iz pištolja i nije kazna ove 1000 sprinteva ili 100 kamikaza, ali sa decom pogotovo imate puno načina da ih vodite kroz to da im bude stalo da pobedi. I kad pasaš mentalitet i fitus, i cijeli normalješ da je din, Ми е тоа да чат, чат уштриме, да чат љојве, да чат кариера, да ме тоа може да ме зарту. Јо вето ме дениме да дршме, да ме беседа тиера, да ме тоа да ме уштриме, да дршме джаста ринтира. И кроз све наведене ствари, наравно да стварате, да покушате да препознате кои су то лидери кои могу да воде екип. Без обзира на позицију, данас и кошарци, било која примера, ranije, u prethodnim godinama, da nije to uvek vezano za playmaker. Vezano za lider, bio je Krešo Ćosić lider, bio je Krešo lider, bio je Sabonis lider, iako su jeste sad Jokić, koliko toliko. Znači, da prepoznate koji su to igrači koji mogu da učine drugi igrače bolje. Eda, nomadeš ti kak unde, da na tom naš leadershipe, se donime, da na tom me ti, da me njog se cede, летално не беше лидери ни екипе, но тоа не фондарш е чујш на камет не е веќе тоа не плеймекераш лидерот на тоа не екипе се пси капо се да лидерот на позита пира се канче на тоа не ти се е да таш пошамо да ти бидеш кичен на дендар, чујче јас дури да на тоа не ми ота да ме пикирота летално се седеш. Лидерство во тиму не мора увек да биде везано за квалитет играч. Ne mora najbolji igrač da bude lider, nije. Da me
thonë që lojtari që është më kualitativi me qendit të rekin. Ima igrača, recimo, Divac, ja se imu tu sreću da igram sa njim u generaciji, sad da kažem, smešna na priču, Divac je pušio dve maklice cigara od U16, ja sam nažalost bio cimer, pa noću kad krenem u WC, ovako sam morao se probijem kroz duvan. I on je, recimo, igrač koji je bio lider. 4 godine, ja mislim da on i jedan jedini put nije dobio Dinu Rađu, Dina Rađu igri 1-1. Rađu bio bolji igrač tehnički od njega. Ali kad se igra 5-5, veći broj slučajeva su Dinčeve ekipe pobeđivali. Zašto, kako, ne znam. Ali definitivno ima neku karmu, ima neku karizmu da pokrene ostali igrače. I to treba da se gleda jer je to u ključnim momentima utakmice jako bitna stvar. To nije miši kuklo same, Petrigoj, Rosine, Vlade Divac, i cilin realizacionin u 16, për shumë li ka pika aty paqeta cigare në dit, dhe fatke se është do me tonë treneri ka qenë cimer me të, e edhe i për shumë di në rogje nuk kam i me fitu kër në lojë një me një, mirë po kërka orë të punën, 5-5 e ka posat karizme në vetë, edhe gjithë qysh do me tonë treneri ka një si lider të ekipës. Neke stvari vezet në të organizacije treninga. Prvo stvar, program mora da se poštuje. Znači što ga pravi, kako ga ne pošli? Programe, da me tonë do t'u respektu për servite, pëse përbani këtan programe, nëse nuk e respektanë. Naravno, svaki trening treba počne s uvođenjem u trening sa vežbama zagrevanja, s tim da naravno vežbe zagrevanja nisu iste za svaki tip treninga. Nije isto da li radiš taktiku 5-5 ili radiš kondiciju ili radiš usavršavanje igre 1-1. Glavni deo treninga i glavni ciljevi treninga određuju to kako ćete se zagrevati. Zagrevat uvijek na isti način. I trajanje zagreva. Normalno je što zemlje bilo četë monjete në njërë. To njëme ti se qka planifikoni për pjesën kryesore të skërbite, se dhe ashtu të me toni të planifikoni edhe në zemlje. Sepse nuk është njëjtë të me toni dhe nëse këni 5-5 apo dime një apo diqka, mi po të me toni që të në zemlje të zemlje të njëjtë. Vežbe moraju da budu različite. Ja lično mislim da je princip dobar, trudim se to primenjam, kažem mislim da svetski prvak, pa nešto pričam, ali pričam i gledam kako igrače vežbaju, ja koristim princip. Različite vežbe za iste sposobnosti. Znači ono što bi rekli, different skills, different drills, same skills. Zato što igrači ne treba bude monotoni, ja sjećam kad sam ja igrao košarku, da kaže radimo dribling, laka, centar i... Pogledajte koliko se to puta desi na utakmici, bilo retko, pričam sad o driblingu. Znači, pogotovo danas sa pitanjem različiti uglovi, čunjeva, stolica, različita rastojanja, sve je to dribling. Da ne bi bilo dosadno deci i da bi što više bilo situacijonih vežbi, kad radite dribling, to nije jedna vežba, nego je 100 vežbi sa ciljem unapređenja driblinga. I to je posao trenera u pripremi treninga. Kurno se gorni da me tonu štimete njeta, zemete njeta, sepse në monotoni, gjithmon e kemi është me triplu diri të gjytet e dira, mesi gjytet e dira, keni të ashtë dhe me tonë shumë variante dhe me tonë edhe me kona, edhe me pjesa tjera dhe me tonë të fushës që mëmi me i përdojnë. Vi možete recimo da radite proste vežbe, criss-cross, kontra-napa 3-0, a možda imate 50 opcije za vršetka, prodor, cik-cak korak, reverse lay-up, pull-up jumper, prijem lofte, dribbling, unutra šut, prijem lofte, dribbling napolje, šut za 3 poena, šut za 3 poena s jednim dribblingom levo, s jednim dribblingom depo, čista vežba. Ali svaki dan menjate opcije za šetku i taj način obogađujete repertoar i greče. Ono treba zaradno na tom criss-crosske mi ničin milion, ničin marion da te profundime, ta si hrvete me tomu se ponamenjete. Sljedeća stvar, objasniti, naročito kada pričam o mladih kategorijima, ali isto sa seniorima, objasniti igračima za svaku vežbu u par reči šta je cilj te vežbe i koji je glavni deo na čemu treba se insistira i naravno ne vrtati previše dugo istu vežbu. E, da gjithmon do me tonë spjegani lejtore, po jo qanë se qka është qëllimi i aki ushtrimit, edhe nëse përserit një shumë hap. Naravno, to zavisi od periode sezona. Ako pričamo sad post-season periodu i odste razvijete nekog šutera, onda nema drugog recepta nego izađi 1000 puta iz dijamanta i šut. Ali kad je u pitanju sezona, onda 10 puta iz dijamanta, 10 puta down screen, 10 puta flare, 10 puta pick and roll. Znači, variacija u toku sezone, jer to treba. Kad pravite igrače, onda veći broj ponavljanja istog elementa da bi ga automatizovali. Normalno je da me tom volete da pri periodu sezonas, nëse është tash për periodat pas sezonas, nëse
sezonin e krijuar një shërdem, normalisht që kanë kemi veshti nimi shumë të mi po prej diamant, po nëse është në pyte gjatë sezonës, atëherë e po një dhe të shumë të prej diamantit, dhe shumë të prej fleret dhe opcionet tjera. Da biste mogli, pogotovo kada želite da podignete obje treninga, u pripremnom periodu ili na početku nedelje, tako često periodu, morate da kombinujete lake i teške vežbe. Fizički zahtevne sa lakšim. Tehnički, taktički zahtevne sa lakšim, jer ako hoćete raditi samo teške vežbe, možda ubijete LeBrona Jamesa od 2 kvadrata. U listu možete za 5 minuta da ga napravite da bude mrtav, to nije problem. Ali kako da vodite igrače kroz trening, da mi oni odrade sat i po dva, dva i po tri sata treninga, to je umeće treninga trenera, kako da vodite? Malo kondicija, malo šut, malo 5 na 5, malo tegovi, malo vijača, i vodite ih da bi na kraju došli do toga da uvedite trening kroz te vode. Gjetno mu tesen stërbitin dhe planifikar në stërbitin, jo vetëm ushtrimet fshtira, po njëko mi kombinua dhe leta pa të mesme dhe të fshtira. Nësi po një stërbitin vetëm ushtrimet fshtira, sepse dhe militon si qesh LeBron Jamesin nuk kam i përbëdhe, ato. Kështu që planifikani të me thonë që retorë mi po me i po kombinime dhe të ushtime të fshtira, leta, pa më parasysha në kondicionuar, apo në tekniko-taktike, apo që ka do tjetër. Što više takve që si vežbe, znači takve që je stava, od banalnih vežbe, šut, i možete da kažete, sad ću raditi 10 minuta šut, a možete raditi tu istu vežbu i da kažete ko prvi ubaci 10 lopti, ili ko prvi ubaci 5 za red. Bez obzira da li pričamo o mini basketu ili seniorima, tako se razvija kompetitivni duh i to je ono što nas očekuje na utakmici. Nëse do një do me dhomi në shku stërvitja mirë dhe me posë do në tonë konkurencë mirë, pa më parasysha po të fjorë prej kategorisë mini basketbolit apo të seniorve, qëtë do me dhomi do një me kombinu ushtrimet për shambull 10 tjerë, ta 5 tjerë të me kombinimet ndryshme. Negde sam pročio do davnih godina da je Jordan u karijeri imao neki 30% šuta iz igre, a za njih 5 minuta imao 50%. Zato je Jordan. Diko ne bom ne tu prošavno për Jordanin që gjatë karijeres ti gjatë sezone se ka posë 30% do me thonë caksis nga loja mirë, po 5 minutat e fundit, 3 minutat e fundit gjithë mund ka qenë për avokatë e për avokatë 60% njësa. Imali smo sada NBA playoff, ma dhe to druga košarka, imali smo sada slučaj za Steph Curry, da smo pre presudom u polufinalu konferencije protiv Houstona da 0 poena u dve četvrtine, onda na kraju utakmice 30. Ti mi posle ose ne sve kada se gledam gjusë u finalu në konferencije s kundu Houstoni, që në dy që rekat e porë ka qenë me 0 pik, edhe në fund që i reku në tretë dhe të kote, zim ka përfundu me 33 pik. Kava e Lenat, kad je dao i shut iz kornera, pretko na 4 šute promaši. Kako su igrači koji su pobednici? Kavaj Lenart i Torontos, ku shambulli ka huq 4 gjujtje me radhë dhe në fund prej kondit e ka jep shutin me ndimtar edhe këtu dhe me thonë dinim ta vetor fitus. Ne gledajte prerish NBA, ka trenirat të djecu, gledajte zbog vas i to je neka druga priča, jer na toj istoj utakmici kada je Kavaj Lenart reši utakmicu i svi pričaju heroj, 39 lopti je šutno, ovo je nešto bi Željko Kažić radio, neće šutno je izvedeno. Mështë të rikaj s'pena 2-6 sekunde i shutë, dhe gëllatë. Jo, mëri me kështë NBA për vetë, dhe me thonë mirë, po mështë që janë bëndërnë shumë detalët juj, se kësa ta e një dimension tjetër, se përshamë të gjithë kjasim pasër të shutit dhe onodit, që a i ka qenë hero, dhe me thonë një lojës, dhe që fitu loja mirë, po në fund statistikën e ka posë 39 gjujtë, i ka posë në kësh, edhe kështë posë që atër njerë, me po përshamë se qështë kështë nërgu, Obradovici përshamë, nësa i kështë shutë 39 jedna bitna stvar metodskog aspekta kada radite nove vežbe ili kada uvodite neki novi princip napadački odbrane, nova akcija, novi aut, novi sistem odbrane, dajte to igračima posle zagrevanja na početku glavnog trenera treninga kad su odbrani psihofizički, će bolje nauči kad su odbrani. Po kjeri ti šta ide treja, po šamu, në një akcijon 3, në sojnë, në drojtje, autin, ja përnë me njëherë e një torve, pasi që të përfundojnë zemje, sepse jam matë përga dhe të atërë, edhe psikikisht edhe fizikisht, jo ka fundi stërvitjes. Ne zaboravite da glavni deo košarke čini elementarne veštine. Znači, sa seniorima 30-ak, sa klincima preko 50-60% posle treninga moraju da budu fundamenti. Na različit način, ali elementarne stvari. Izađi iz bloka, šutni, dribla i šutni,
sa specifičnih pozicija u okviru koncepta igre koji ima. Po saroni do metonu što ime do meton do mečim elementore, fundamentore, mir po već da on do meton drug muša. Me senior do meton do mečim 30%, dar sa me kategori 3-6 dhe në 70%. Sa në vede mentore. Savet, razgovaro sam dosta i s nekim ljudima koji su psiholozi, koji su onako pomažu nam u košarci. Za nas trener je vrlo bitna stvar da analiziramo naše treninge i naše performanse na treningu neposredno posle treninga kada je još sveže u glavi šta smo radili. Ko mi se duo da me nisam psihodog, da me tom će mjerojno da me psihodođi ne skordit, që dhe na vetë vetën du të me analizu, me një herë dhe me tonë pasi që ta përfundojmë së vitën, më ullë dhe me analizu të që kemi punu na. Ja sam recimo kad se reprezentaciju trenirao, pa tu treba za 5-6 nedelja da vrdite i selekciju i da pripremite ekipu i da vidite ko s kim najbolj igra. I šta ja sam recimo posle svakog treninga, odmah posle treninga, kad se završi trening u Zvezdu i zapišem 3 najbolje i 3 najgore igrače. Po mom mišljenju. Subjekt pišao, pitam, eventualno asistenta. Kur kom qenë trenari repzacionit edhe aty do me thonë ki periullën 5-6 javë që kemi kërnu, që kemi selektu vetartë edhe krejt, pas të stërvitjes në konsultime me edhe vetë edhe me konsultime me asistent trenera, i kemi shujt mas të stërvitje 3 vetartë matë mirë edhe 3 vetartë matë tërpë do me thonë që kanë qenë stërvitje. I onda kad na kraju došla jedna luda mama da me pita zašto moj sin nije u reprezentaciji, ja sam rekao 50 treninga, on je 2 puta bio među 3 najbolji igrača, zato nije u reprezentaciji. Ne zato što ti nisi zgodna i lepa da bi on biti. Edhe në fund, do me thonë, në fund para kampionate, Evropiana po pëtrur, një nëmë kur ka orë dhe ka pyrë pëse lektori, pëse fëmija i sojnë nuk është në repsacion, rrë i ka thonë që prej 50 stërvitjeve, a i dy herë, do me thonë, s'ka qenë asë në tre matë mirë në stërvitje. Dobar sistem treninga, naravno još pod uslovom ako imate više koševa u sali, i da napravite kružni sistem treninga, znači koga razlikuje fundamenta. Imate grupe od 3-4 igrača na 4-5 koševa i sad jedni rade vertikalni izlaz, drugi rade prozor, treći rade centarsku tehniku i posle 6-7 minuta izrotiraju. Više ponavljanja imaju i prođu cijel sadržaj mnogo lakše ako tako rade. Normalno što se krenimo u si, në stërvitje do me thonë e ponja dhe sistemin e stacioneve do me thonë në stërvitje, pa më pa do me thonë pasisht numrin e lektore së e kërën, 50 lektore në përnojnë i pikë për shabu ushtrimet e dëpërtimit, 50 lektore përnojnë teknikën e qandrës, edhe... 4-5 grate, dajë si kokë imash koshe, apo... Vore që lektore kërën në stërvitje dhe sot papire, kërën sot koshe. Savjet jedan koji sam ja čuo od pokojnog profesora Nikolića, on je recimo u vladi imao, uvijek pa je tako pričao da je bez obzira što kad šta god da radite od 1-1 do 5-5, vi ne možete raditi samo odbranu ako ne radite napad, radite uzemno. Onda je recimo naglašavao jedan dan odbranu, a drugi dan napad. Kroz iste vežbe, ali veći akcenat, tad sam na odbranu jedan dan, drugi dan napad. To su sve stvari koje probate pa vidite kako ide, pa prihvatite ili ostavite. Një këshirë dhe me thonë që e ka mojë prej profesorit të ndjetë një këdicit, ka qenë dhe me thonë që gjatë një stërvitjes në punë është me përnu vetëm në tësojnë dhe vetëm rojtë, dhe me thonë që është me kombinu dhe dyja. Važna stvar, naroči të ushtakve që s'kom periodu, da završavate trening, pogotovo poslednji trening ili poslednji par treninga pred utakmicu u pozitivnom raspoloženju, da date igračima da rade neke vežbe koje vole, ili neke vežbe koje dobro rade. Jer mi uvek možemo da damo igrače na neke vežbe u kojima su loši i onda kad izlaze s treninga izađe ovako, vidi ovaj kreten trener šta mi radio, a može da izađe nasmijan s treninga ako uradi nešto u čemu je dobro. Naročito pred utakmicu, to je jako bitna stvar sa psihološkog aspekta. Normalno je mentet ljudet para ljudes, stërvitet, fundi stërvitet dhe më tonë stërvitet du me qenë ma pozitive, sepse dhe lektore në ljoj ka marrë ma i disponume dhe ma i motivum. Asë njerë mësë jepë një ushtime që ata nuk i dojnë, sepse gjithë më ka me dojnë për stërvitet si pa disponushëm edhe ka me dojnë në ljoj pa përgatet. Ako nije dan pred utakmicu ili dva dana, pre te vežbe koju vole da rade, malo ih potkačite sa kondicijom koju ne vole. I onda imate već šunke recije, sve se događa. Normalno je da me tome da me se tome, ne te ljudet para ljuves, para që aty në ushtrimeve dhe me tome që taj dujnë, gjithmonë pa bojnë kondicion, dhe me tome pa një për me qeti par balanse. Sad, ja sam ovdje naravno da ćemo obrže da protiv, pošto nema vremena, ofanzivne stvari, ofanzivne veštine koje treba vežbati, ball handling naravno uvek, bez obzira na poziciju tima, da imate primere. Koliko primera imate sada,
da su visoki igrači među najbolji dodavači, eto i taj Jokić i mnogo igrača. I imate mnogo trenera koji, ja sam na ovoj klinici Željko, recimo, jednu stvar čuo, vrlo interesantno, kad je bilo priča kao Euroliga, svi pritiskaju, loptu igraju, gde je najmanji pritisak? Najmanji pritisak je kad budete loptu na niskog posta. Prema tome, obučavati visoki igrače da znaju da dodaju, ne samo bekovi. Basketbol je moderno, me tom, koliko pojdem da me tom, pa to čera da pansive, da me tom, fundamentalne që të më bëdhen rikur mëse aplikani vetë me lektarë të shkurt, po tash po shihet që edhe lektarë të gjatë i kanë shumë aftësi të mira dhe të pasimit edhe të driblimit, sepse në lojtë e Euroligës e kemi pa edhe në klinikën që ka qenë me tonë të Obradoviqe, presioni ma i madhë dhe me tonë i në top ka me qenë të lektarët fundor, kështu që kur ka gjurë në tullë të mërana të lektarë të gjatë, shumë që edhe atë me tonë janë shumë, i kanë aftësi shumë të mirë dhe me tonë edhe për pasime dhe për triplim, i shumë në rekord të gjopë është si e fiqe dhe ka tjetë me tonë që i kanë këto aftësi shumë të mirë. Shutirajte, shutirajte, shutirajte. Sve kad patne svaka taktika, šuta rešava problem. Imali ako ne negujete šut, kao i svako cveće, ako ne zadajte vod, kad sipate vodu na cveće, izrašće ruža. Kad ne sipate ništa, izrašće korom. Znači morate da šutirate i da radite na sve moguće rade. Šutoni, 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 sama šem da me zonu štime šutit, sep se kod tim pošli će ta taktika da me zonu djovest, da on ga me zoni šutar će ga me... Ja sam imao jednu treću, da sam jednu godinu kad sam igrao košarku u Italiji, igrao sam Oskarom Šmitom, koji je danas najbolji strelac italijanskih gramena, razilac, sećaju se ljudi starim, igrao pet olimpijskih igara. O nekom post-fortem koji ne trenira ga post-fortem sa Mirio. Kada ljudi ta liga, ljudi me Brazilionim Oskar Šmitem, i cilje da me doni kapitul 5 Euroliga, edhe ta me do me doni edhe sot e ksoj dite, si ko shë shënë si majtë mirë i ligës të Italijë që ta koga. Nije bilo dana dhe një shutë 5 topa. Nuk ka post të dhe me doni që në stërlite nuk i ka shutu 500 topa. Žena, djeca, ispod koša, pomoći trene. I onda dođe do takvica, kad promaši to je nenormalno, tako kad pogodi to je normalno, kada te rezultat. Si ga posveć asistenta, da me ton asistent trenira të angažum, koji ga posao to je dhe krune, mi te krede, da me ton që ja kam ty tupat, edhe da me ton, na mërshëmi mi që di, da me ton kërë ka huq me shumë, se surë kërë ka jep, se ka qenë normalit për to mi jep. Dodavaj, ti znamo koliko je važno, ali pitanje je, da samo pričam prije na pjesa Siri, pričam svojim studentima, ono što je u današnjoj košarci, kada su odbrane drastično napredovali u odnosu na neko prethodno vreme, vrlo bitna stvar nije samo tehnika dodavanja, nego individualna taktika dodavanja. U kojoj situaciji u igri koju tehniku primeniti, to je to. I to je ono što treba da učimo djecu u mini basketu. Ej, kategorizmi i basketu, da me tom dupne bilo me tehnike, da me tom të pasimi, sepse dhjetë da me tom që tash kaptika në mbrojtës ka përparu, edhe shumë është në rancit da me tom, me i fëmijëve prejgjën i basketbolit me mësumë dhe në tonë teknikat e pasimit të njështë. Primer, izlazi Jason Carroll, shooter iz bloka, mora bude direktan pas. Përshamë, Jason Carroll i shooter i Real Madridit, del prej blokave, normalisht do në tonë që kira një posën direkt. Trči Oskar Tavares od 2.20 u tranziciji kao trailer, puni sprint i ti sad kao playmaker daš mu direktan pas. Korac, daj mu bounce pas da može lako uhvati loptu da se zustavi. To je individualna taktika dodavanja. Tavares je Real Madrid, jedne zonče vrh krivi ni zet, si korporafon da me tom ne kondrësojnë, gjithë më njerë da me tom topin prej topi, sepse nëse e rekt në njëra të ndryshme, në njëra tjera, gjithë më kam i bo hova. Primer, ta mi të gledi sve. Odbrane igra što je ispred mene, ja sam sa loptom, on je blizu mene. Ne mogu da dodam sve ruke. Ja učim decu, igrač odbrane ispred tebe, i skoro sa strane dodavanja jednu ruku. Odbrana je igrač 4 metra od mene, ja sam u kontra napad. Može s dve ruke s grudu. Ali kako ja da dodam šuter u loptu, on je raširio ruke ovako, ja igram, on igra odbranu, odbrana na šuteru, ja da dodam s dve ruke s grudu. Nema šans. I tu se dešava veći broj grešaka, znači u individualnoj taktici dodavanja, a ne u individualnoj tehnici. Ne taktike, ne individualne, da me to dobim to gabine, srpse ne sve što drugja, ofer të jetë, dhe me tonë gjithë mund pasimit dhe me tonë shkërë në amësh. Nëse është 4 metrë lartë të jetë, mund është dhe tonë me jetë në këtë u të jetë. Veqë e lecënë në dojtë. No, sa që ove stvari i fundamente da ne pominam, recimo blokadë.
Ja sam gledao sada Final Four Euroleague. Eto mi će puta Final Four Euroleague. Ekipa koja je najbolje postavila Blokade CSKA. Ekipa je sada mas mini kapol blokat, pa će ekipi CSKA. U Euroligi, tokom Euroligi Fenerbahče. Jer kad Veseli stane u blok, to je blok. Šta znači blok? Kontakt. Ok, imamo i verziju slipa, kad neko treba pobegne na pick and pop, tamo out, ali kako pričamo o bloku, oni svi samo dođe ovako ovdje i pretrči dalje. Postavi blokadu. Postavljanje blokade, prvi uslov za blokadu. Kontakt sa obrambenim igračom. Danas imate kao fashion TV moda, svi igraju iste akcije, Lakersa i ne znam koga, Golden State, tako da napravi blokom. Onaj Draymond Green ubije ljude kad napravi blokom. Žena se fundamenti poštuju. Kontaktne mrujden, žena me posto kontaktne mrujden. Gjatë sezonës të regullu me donë blokat ma piri ka po Fenerbahçe, se janë veseli kur e bon blokën, e bon blokën. Në Final Four ka po CSKA-ja, nëse shikon e NBA, Draymond Green kur e bon blokën, e mjë kundështorën, në donë që e është blokën. Of, defensivne veshtine, defensivni fundament. Prva stvar moramo da razvijemo određene fizičke kvalitete. To fundamentove të mbrojtjes, do të me pozdo në tom të zhvillume dhe me qenë të zhvillume dhe fizikisht. Analiza vrhunskog košarkaškog uzorka, znači Euroliga, NBA, pre nekoliko godina Australijanci su to radili i došli su od toga da igrači 42% od kretanja u odbrani se kreću u lateralnom kretanju. Znači, lateralna kretnja mora da bude zastupljena u treningu toliko jer ko nije dobar u lateralnoj kretnji, ne brani 1-1. Ne pričamo o drugim stvarima, gde je close out, gde su druge stvari. Divizija lateralna, da na tom ste vidjeli, na drugi put me čijem šom me razi, pasi će, nëse në strvite nuk i pojmo da me to na drugi uštran, a si mi ljudi s kime pojmo. Elementarne stvari, trčanje u nazad, u defensivne tranzicije, to niko ne vežba. Vi sada da odmrgnete seniorsku reprezentaciju Srbije da date Teodosiću trču nada da on će padne posle 4 koraka. Vraći me da me zložno poštovanje kvaliteta. Znači, treba sa decom razvijati sve to da bi jednog dana bili oni Ferrari, a ne da budu Fiće. Vrati me droga da me podzvame trčne švilu. Pre kategorive 3, ja se prašam da će daš Teodosiće me Srbije me vratu mropa pa 3 metrove kam razu. Što će pre kategorive 3, ja švilu ne këto sepse ju në takën do një një to me posë si Ferrari i Ufiqë. Imate, naravno, me ostale karakteristike, brzina, izdržljivost, snaga, agilnost kao jedna kompleksna motorička sposobnost podrazumeva šta? Brzo i precizno kretanje u malom prostoru sa promjenom pravca. Agilitete do ne ponoš šume Rancića i otaš velonime kategorije terenja. Imate, recimo, brzinu Huseina Bolta, ja to stalo pričam i brzinu košarkaša. Bolt trči pravolinijski i nema nigde kočenja. A košarkaški košarkaš trči pravolinijski, pa ukoči, pa bočno, pa trčanje u nazad. Potpuno druga struktura kretanja u košarci i to treba da kopiramo, što vidimo na utakmici, da kopiramo na trenu. One će zvone maršalu da na tom špecine Usain Boltet, ili špecine basketbolista, da se Usain Boltet vrafonda tom drejt, ndërsa basketbolistët kanë pas shumë devizje stërvitje dhe gjatë dojë që davan shumë. Pore toga, da odbranu naravno mentalne karakteristike koje se steknu, kojih imamo genetski, ali koje mogu da se razviju kroz trening. Samopouzdanje, dakle dolazi samopouzdanje, kad si uspeš na treningu, igri 1-1, kad radi svaki dan, ali bi je problem na utakmici to da će. Vetbesimi, da me to nëse te e zhvillon vetbesimi në stërvitje dhe gjatë dojë një me një, atëre nuk s'kime posa si ndojku farkordinu në vetbesim. Inteligencija ili predviđanje, kad pričamo o donošenju odluka, decision making u košarci, svi pričaju o ofanzivnom donošenju odluka. A vi mladas u košarci imate suštinu da vam igra u odbrani zavisi od toga koliko ste uspešni close outa napravili. Šta je close out? Donošenje odluka odbranbenog igrača, da li da brani šut, da li da pusti šut, da li da brani sredinu ili da pušta čelo. To se sve vežba različitim vežbama i može da se dođe do određenog nivoa da se i ta inteligencija ili kvalitet donošenja odluka bude bolji. Inteligencija da me bom gjatë strpite za da gjatë djevoj sa shumë raci, sepse në basketbolin në tërë nuk është mo me morë vendime vetëm në sunë,
tash është më marrë vendime shumë rëndësishme edhe mbrojtje dhe sensor si mbrojtje këto zhvillohen vetëm me ushtrime kvalitative dhe të një pasnjëshme. Želja, agresivnost i anticipacija koja je također vezana za donošenje odluka za inteligenciju. Edhe dhe vidjeto tri fundi, dëshira, agresiviteti dhe... Primer, iz drugog sporta, to često pomenim, ovaj vas i ti se svjesno to pričam. Pred 7-8 godine i više, možda kad je Federer bio broj jedan dominantan i tako da, radili su analizu njegovih kretnji na terenu. Po samom tenis Federer, para 7-3 godine, ka qenë dominantan tenis, shumë ekspertë kanë bërë analizë në revizje dhe kinë në fush. I utvrdili da se u 70% slučajeva, znači 10 udaraca, 7 puta krene da se kreće pre nego što je protivnik udari lopticu. Znači to je anticipacija, to je vidjeti. Gde će da udari lopticu? Parashikimi, anticipimi, da vedom parashikimi, Federere, prej 10 goditjeve të kundërshtarëve, 7 herë, ma herë dhe me thonë e ka paramendu se qka ka me, qfar godinke ka me po kundërshtarë. Evo, koliko godina, 10-12 godina, koliko ja mu našo prati tenis do Novaka, ja nikad nisam vidio Federera da pada u nesvijest od umora na terenu. A Đokovića i Nadala sam vidjeti. Znači, potpuno ekonomičan, između ostalog, zato što ima stravičnu sposobnost predviđenja, zato što je nevjerovatno inteligentan. Ne kažem da su ovi glupi, ali definitivno to nije sposobnost. E kod od toga škatsine pest, të parashikimi të në vonë, edhe prej so shikon të njëse nas një herë dhe në vonë nuk e ka po Federerin që Ali Vanusën prej ljudë të ato të qka, nërsa tretë porë dhe në tonë Gjokovicë dhe të Nadal i kam po dhe në tonë edhe shërë të ljudës edhe gjithë qka. Ostale obramene stvari, pozicija na terenu, strana lopte, strana pomoći, ko za auto će vam pričati, ja recimo već, mislim da je samo iskustvo, neko puta sam bio na seminarima, slušao i odgovaraju sa Željkom, Messina mi je bio pomoći, trener klubu kad sam igrao u Italiji, pozao, Željko kaže da svaki dan na treningu je to pozao, vežbi se pozao, treba verovati njemu svoju 9. ligu, to da naučimo od nekog ko nije dobro, znači, napraviti selekciju koje su to osnovne veštine i truditi se da radite to jer ima puno trenera koji na treningu rade sve, a ništa ne rade dobro. Znači, fokusirati se na ono što je prioritet i raditi to češće. Fokusovani do meton, fokusovani njun punën e juj, edhe cila shkatsitë do meton njun i matë mirë, edhe qka dëshirani ma shumëti me punu, sepse ko trenera që të stëvite më nërë mi bo krejtë, po në fund nuk bojnë kur gjelë, që që fokusovani në to që ju të një ma shumëti me punu. Kako napraviti ti neki savjeti? Si me bo nije se prije, da mi gledi sam šino. Znamo i sami da pogotovo za današnjim ovim mobilni smartphone generacijama je mnogo teško ući u mozak deci, zato što oni imaju milion informacija koje muđu u glavu svaki dan i izađu. I oni ne znaju napraviti selekciju što je bitno šta nije. I mi kao treneri moramo da im uđemo u mozak da bi igrali kako mi hoćemo. Meni to je da me odnose trenera, me im trude torbe, edhe me podo të mosë si qka kanë qërë do me thonë ata dhe si janë të motivumë, se si kanë qërë më shtu edhe me lujtë, sepse ata do me thonë si do mos këtë periudën e telefonave edhe këto i kanë me do me thonë jo vetë në basketbol, nge po edhe shumë gjona tjera që nuk jam fokusu vetë në basketbol. Kako izgraditi poverenje? Bez dobro da su zecili senior. Prva stvar, autoritet znanja. Morate da znate više nego oni. Na svaku situaciju koju vas pitanje morate da znate autoritet. Si me knjigu autoritet intelektualno, me to ju duni me dit, në qdo moment ma te për se ata. Por për kryqin një qka, ju qëtë më duni me dit, me pos përgjitjen se qka jem, qka podobna. Ja ne priča koji ne ide iz košarke, ja sa to zapamtio koji sam bio student, čuli ste ljudi koji su ne stari, koji su sredi godine za kao krajica profesora rukometnog trenera i igrača koji je jedini u istoriji koji je svoju olimpijsku medalju kao igrač i kao trener. Jedan je profesor na fakultetu i posle kolega. I pitao sam tako, pričamo, sedimo, pijemo kafu, pričamo šta i kako i on kaže meni, Nenade, znaš kad si spreman za trening? Ko kad profesor kad pripremi plan? Ne, kaže. Napraviš plan treninga i razmišljaš o svakoj vežbi šta igrači mogu da te pitaju. Ako znaš odgovore na sva pitanja u okviru vežbi, onda si spreman u treningu. To je jedna onako interesantna stvar koja može da bude koristi svim trenerima, bez obzira da su seniori. Ti sad dođeš i igraš, danas deca pitaju te nešto treneru, zašto hard show, a ti kažeš, čekaj, javit ću ti sutra. Gotovo, vrtav sam. Nedržava trener, vršio si karijeru, nema autoritetu. Treneri kad bude po krajaci, si ti kad čim, tu si i datom i metoda olimpike, da si vetora, da si trener.
e mandi ka qenë në mandi gjeru si fakultat bashkë me trenerin, gjatë një bisede e ka pyth trenerin, a e të nguri i ka shumë për stërritje. Përgjigja ka qenë domethënë që ma zhdo ushtrimi nëse dikush të pyet diçka për lektorëve dhe te ki përgjigjen e gatshme dhe e sakt, atëherë i gatshëm për stërvitje. Nëse te pyet një lektor diçka dhe ti thu hajde se të ndroj nesër ose pak më vonë, atëherë domethënë si e gatshëm për stërvitje. Vetëm stak, ka u shtu serioz te trenerë kur pravite koncept tima, pokušajte da naglasite dobre strane vaših igrača. Par primera ću sad. Ako se znači prednosti kvalitete, staviš pod pritisak kvalitet tvoj igrač. Gjithë mund të më cekni onë pozitive, do më thonë maskore dhe kvalitetet lektore që i kene. Primer, imaš centra dešnjaka. Bolje će igrati sa levo klovo posta nego sa desno, zato što sa levo klovo posta može da vidi ododa, a sa desno ne može da doda ono što ovaj puta zove video my pass preko glava. Znači bolji su kad imaju veći deo terena, viziju terena, da može dodat desno, da šute desni korok, da vidi šutera koji je slobodan na perimetru i tako da. E kemi një qenë dhe me tonë që është tjata, që shumë ka me dushtë dhe me tonë pedo posit ma mirë nga ona e tjatë se nga ona e majtë, sepse që të më ka me po dhe me tonë edhe pasimin në bo ma mirë, edhe mundet të gjithë varogën ma mirë, se nga ona e tonë. Odlučuje që trenutë si utakmice i gëti s Lukas, Levoruk, pa neka krene taj pick and roll sa desna na levo, da bi izašao iz pika sa levom jačom rukom, da poluši, da doda, da prebaci pas. Ja se kemi ne premekarci će vas poposi, će onda na tom gumet pick and rollim da ona je djatnu tmajten, për me kalju do me pa për me hinde për tem da ona je majt, ose për me mujt me pasu to për njasht me dove në majt. Vrednovati kod igrača na treningu i utakmicama ne samo ono što pišu u statistici, nego dobru blokadu, dobro zagrađivanje, dobar pas, dobar ugod udavanje. Naročito važno za decu da se stvori predstava da ima mnogo stvari koje ne pišu u statistici i koje pravi razliku između dobrih igrača i dobrih ekipa i oni koji nisu dobri. Gjithmon ja për meni vetore, njo me të mato që shumë statistika, mirë po dhe gjona tjera do me thonë që ju ishe një gjatëlevojës bloku në mirë, kondene, pasimit mirë dhe gjera tjera. Ne dozvolite deci naročito, evi igračima stavim da vređaju, malo važavaju protivnike i protivničke trenere i sudi, on je njihov posao. Mose da jeni asin dhe torë të luen që ta ofenduin, asin dhe torë këndërshtore, trenerin këndërshtore, fira në asin moment. Ko pravi kao sa sudijama, najčešće treneri. I treneri kad se ponašaju bahato, bezobrazno, protestuju, to isto rade igrači i onda da igrač kad pogreši neće kaže ja nisam izabrao dobru tehniku dodavanja, nego sudija je kriku. Ako imate to 12 godina, to je gotovo završeno. Gjithmon problemet ma të noja kare trari pojnë trenerat, edhe normalisht lektorët që ati ekipi kanë me pojnë trenerin edhe si qka pojnë me refera, edhe ma dhe aj mundohet me pojnë një të njërë, se asë njërë nuk kam e qenë aj fajtor asë njërën se si ka pasua për diqka, mirë po gjithmon kam e gjithë arsutimet e gapimet e referat. Dajte važno svim igračima, ne samo prvoj petorci, ali oni koji ne igraju puno, moraju da osjećaju da pripadaju timu. Kako će dati važnost? Tako da svaku dobru stvar koju urade ćete naglasiti i pustit ćete ih nekad na početku utakmice da igraju oni, da urade posao, da napravi neki penal, a ne stalno prva petorka do smrti i onda u 35. minutu padaju mesec. Dajte šansu igračima sa klupe, naročito u mlađim kategorijima i poštujte da pustite ih neku utakmicu u poručnu petorci. Na taj način povećavate kompetitivnost, jer ako igraju dobro imate konkurenciju. Na taj način spuštate ove koje misle da su zvezde. Očekaj ovaj sa klupe odigrao dobro, pa ćeš na treningu bolje da radiš da bi vratio svoje minute, da bi osvojio najlepšu devojku iz kraja. Sve to ima veze sa trenerskim poslom. Gjithmoni i boni transfer shumë jo vetëm një torë të pasë sporën, një torë të kretë, do me tonë një torë që i keni në kepë dhe një torët, pasi që edhe ta ka në një vetën shumë mirë edhe në stërvikja dhe në ljoj që kanë me qenë, që janë pjesë rënsishme të ekipës, edhe nëse jeni të njëra kategorive të reja, kombinoni mos ljuni vetëm me një pasë, sepse ta një minutën e 3-5, nuk mojnë në mojë frimi, po kombinoni gjithmonë, kombinon e pashën e borë një lektorë dhe me thonë që nështë nuk ka qenë pashën e borë një lojë dhe tjetë në lojën tjetë në pashën e borë, se të qështu ka mundi ma i rëndësishëm edhe pjesë ekipës. Napravite pravila i poshtu të ikë, igrače kove poshtu të pravila, man terena, pravila terena.
ali nemojte bude selektor, budete selektivni da najbolji igrači ne pošli prvi. Ako postoje pravila, vi kažnjavate igrača koji je prekršio pravila. Ne na neki netežak način, ali date mu do znanja da je prekršio pravila, bez obzira da ste igrač zove Steph Curry ili neki Pele Žika. Ko ne radi u skladu sa timskim pravilima na terenu ili ne, mora mu se skrene pažnje da to ne radi. Žetno ni bolje regula, da me konta cijela dota respektuar, мир по мозбори да лиме, че ме афорди кои да театр кои мос ме афорди. Лети разбегуј да ме тоа регула цирна пуша и ако пуша спаси че ата да ме жену едно шамбо пара портатива. Са децо, два играча сваке неделје су дужна дођу 15 минута пред тренинга да очисте пот, да провери да су добро напумпа на лопте, да изнесу чуњеве. Jedan je zadužen da ostane zadnje u sločionici da vidi da li su svi odneli patike, dukseve, trenerke. To su pravila koje prave disciplinu, pored onih pravila na terenu. Regula da ne radi to. Regula da ne radi to, pošto inače vam uđen kont, da ne znam što je opca, to mi kartuje fmi, ne se pora ni ve fmi, da cilje tka mnoha pasa na 20 minuta na are, me šira oš kuša pa strume, pas stërbite s'mi marë kona, dresat, mi këty në zhveshtore, edhe gjithmonë gjitha javë i kombinoni kartë të vita. Deca, dolazite na trening, pravilo možda budu vidim basketu, mora da neseš jednu voćku da bi je pojela posle treninga da ne dobiliš uljene hidrate. Stavite na klupu, bananu, jabuku, šta god, nisi dono, idi kući i sledeći put će doneseš. Nema trening. Rešite to dva puta, disciplina vas ti za cijel život. Bane regullë në përshambu që e caktoni një letorë që një stërbite ka me pru ndo një bëmë, banane, mollë apo diqka, edhe nëse nuk e bjenë, këthënë në lirësht në shpi, sepse nëse i si le respektojnë që të regullë, edhe ta një komendonë ka me respektu të regullë gjatë të gjithë, jo të gjatë karierës, po gjatë jetës, ka më mësu me regullë. Koku shëtë dhe napreqe selekciju da bira që ambicius dhe i krabe i graqë, a to su obično oni glazi koji nemoj pak. Gjithmonë mundane me po selektimin me lojtarë do me thonë që janë të rritur do me thonë ashtu për sukses edhe shumice në rastele do me thonë janë lojtarë që nuk gjatë jetës do me thonë nuk i kanë kushtet e mira. Te shkona i klinat që te zhoni nga kojim ajo edhe që nuk janë kuca që i nore pare që në grizi i dhe sprinte. Shumë shtirë do me thonë ata lojtarë do me thonë që i kanë kushtet e mira që i kanë pare shumë. Shumë angazhimin ty në dhe me tonë në stërvike nuk ka shkur maksimum dhe me tonë sepse është ndryshë dhe me tonë një edukumi të atjimës. O, sa neke moj ideje ne zna zašto kako bjerët igrače, kako napraviti ti, pozicija po poziciji. Dhe me tonë ka është si pas pozitave, si që shika të dhe me tonë është sistemi të njështë. Playmaker, bilo bi idealno da je najbolji, da ima najbolju tehniku uvijek. Trebalo bi uvijek bio najbolji tehniku u timu, da bude između ostalog koji je moguće lider, produžena ruka trenera i neko koji je psihološki najstabilniji. Da ime kjeri to nešto će tmo da me čini vjetor që është psihikisht shumë i përgadit, mund se është do me tonë se dhije do me tonë që teknikisht do të me qeni ma i përgadit, edhe në fush me qeni do me tonë do razgjotën e trenera. Ako pričamo o poziciji 2 o šuteru, naravno da pričamo 2 sata o tome šta sve treba playmaker da igra u svim fazama igre, defanzivna tranzicija, postavljena odbrana, kontranapad, postavljeni napad, ali ovo su neke sažete stvari. Dvojka, podrazumeva se da je najbolji strelac, ali pošto je on najbolji strelac, on treba da čuva najboljeg protivničkog strelca. Prema tome, dvojka mora bude najbolji odrobeni igrač u ekipi, a ne ja dajem 25, a onaj moj da 37. Pozita nr. 2 do me thonë në kuptohë që ka me qenë do me thonë koshashenu si ma i mirë ekipës, mi pëtët me qenë edhe mbrojtës shumë i mirë, sepse nëse pike jetë si tek shuter 25 pik, e a i kundështori dyshë ekipës tjetër do me thonë kita jetë 35, atërë nuk i këtë punë, shumë që dojtë do me thonë për posë që është koshashenu si ma i mirë ekipës, me qenë edhe mbrojtës i mirë. Naravno, tehničko-taktički to video bi bilo da može da bude neki kombo igrač koji može da pokrije jedinicu, ali mora bude vrhunski šuter, dobar pick and roll igrač i dobar igrač na izlaznih kretnjima iz bloka može šutne, ako nije. Tako dvojka to nema šta da igra. Normalno je što da tehniku, na spisnim tehniko-taktički to me tom uzmećeni i prdadit, sepse mu nek mi boljuo da pozita numar nje, edhe nuk u to da me tom će oštetori da će tep pri klokove, će ko šutir makmir, në këto aspekte do me qeni i prgatet. Krivni igrač pozicije 3, isto kao 2, ali mora da ima i unutrašnju igru, igra manje sa loptom, znači kretanje bez lopke, ofanzivni skok, defanzivni skok,
kretnje iz kornera, više prodora sa manje driblinga. To su neke elementarne stvari za igrača na poziciji 3. Pozita numar 3, a što rafer se retori na pozita numar 2, Mirko me ma pak dribime, retor me ma pak dribime, që e koj ljojnë, që e koj ljojnë, ljojnë edhe të brendshme edhe tjashme, që e koj cimin edhe defanzeve edhe ofanzeve. Pozicija 4, drugi playmaker na terenu, savremeni košarac i verovatno posle playmakera najvažnija pozicija. Pozita numër 4, do me thonë, është si një playmaker i dytë, edhe në basketbolin modern, që shduhet sot, është pozita e dytë ma e rëndësishme në fush. Kërë në 10 godine su pričali kao lažna četvorka, kako lažna me najbolji igrač, kako može bude lažna. Kao lažna, zato što izlazi napolje pa mora da šut. Taj igrač mora da igra i leđima i licem, mora da čuva sve od keca do petice, pogotovo sa svičom, svič odbora na koje se danas igra. Imajte ogromno boli primjera koji su vrkunski. Durenta, pa nadajte se. Kjoj retorni da me tonë të me pos, edhe dojnë me ftyrë, edhe dojnë me shpirë, edhe me pos shumë të mirë, do me tonë njeri në mbrojtje me mbrojtju të qëta pozita, tre pozita të një dhere i kote me pos ato si, sepse kjoj kote do me tonë të retorë që dojnë sot pozita me kote që si rëndë edhe të retorë tjerë që mund pa problemi dhe me dhe qëta pozita pre një dhere i kote. Pet. Najjače telo u ekipi, u smislu konstitucije, najviši igrač. Retori me numer, do me tom retori 5, retori ma i djob neke. Međutim, u savremenoj košarci također mora da bude igrač koji ima strašno na nogu, jer mora da brani pick and roll, mora da ima lateralnu kretnju, mora da se izlači napolje sa blokadama koje treba da radi, ali igrač koji radi najveći deo prljavih poslova u igri i zato mu treba ukazati posebno poštovanje za dobar blok, za dobro zagrađivanje, za dobar outlet pas i sve što radi. Pa mor parasysh do me thonë që është retori në zotë, do të mi pas do me thonë Lëvizje Taperoni shumë të mira, do të me mbrojt pick and rollën shumë mirë, është retori do me thonë që i nështë ka i thonë ato fund që nuk shien shumë ndoj mirë, po rejet ma shumë t'i shpyrët, ma shumë t'i është i përgatit fizikisht, do të dhëndë me qenë i përgatit fizikisht për me mbërgjë të pozitë. Vajtë e kategorit në ogrëma problem razvijë.